Connell Rawlinson yn y funud gynta yn ei lledydd i Spender, a pêl dda gan Spender ymlaen at Sargent i'r canol, mae Draper yn y cwt Cosby yn tanio, a cyffyrddiad cynnar iawn i Daniel Evans, y pedwerydd dewis i'r myfyrwyr. Flick gan Will Evans, Roscoe i dorri trwy'r canol, aros am gefnogaeth. Evans ar y penpella, Harry Jones wyth yn tanio! A Harrison yn gorau plymio i achub i dîm. A'r ymwelwyr am herio'r tîm cartre. Elliot Evans yn derbyn y bas ar ôl rhediad Roscoe. A'r ergyd yna yn bygwth ar y postyn agosa. Dim ond un gol yma Harrison di ildio fan hyn tymor hyn. Evans. Elliot Evans eisiau ddi hefyd. Parhau y bas at Roscoe, cyffyrddiad da. Roscoe, Bleidwr yn tanio'n llydan. Eto, y tîm oddi cartre yn bygwth gol y Seintiau Newydd. Mariet, y cefnol chwyth ddim wedi mentro mlaen rhyw lawer. Ond dyma Mullen yn y cyfamser. Sgellwr chwyth y Seintiau Newydd i grymannu hon i'r canol Draper yna. A mae Spender hefyd yn cyrraedd yn hwyr. O flaen y ddau am ddiffynwr. Ac yn gwastraffu'r cyfle o 8 llathen. Will Evans at Roscoe yn rheoli'r bêl. Mae Elliot Evans yn carlamu i'r dde iddo fe. Dyma Evans i'r cwt Cosby. Cyfle i ergydio. Harrison eto yn y gol i'r Seintiau yn achub i dîm. Y gic hir gan y golwr. Cyffyrddiad gwych gan Roscoe eto. A'r bas i ryddhau Evans sydd unwaith eto yn profi Harrison. Routledge. Draper wedi symud. Y bêl yn darganfod Draper yn y cwt Cosby. Y golwr mas yn gwneud yn wych. Ond mae'n y gyfle i brobl dros y bar. I mewn i gynffon y ddraig. Ond mi o danydd y Seintiau bron y cnoi. Y bêl gyflym dros ben yr amddiffyn. A Draper yn trio codi honna dros ben y golwr ifanc. Ond mae Daniel Evans wedi gwneud yn arbennig. Mariet. Codi ben. Mullen. I fentro yn erbyn yr amddiffynwyr efallai. Yn gwneud bas yn darganfod Routledge yn y cwt Cosby. Cyfle i Routledge, daro i nôl. Cyfle i Sargent ar y postyn bella. Y gol yn agored. Y Seintiau wedi bod yn pwyso yn yr ail hanner. Stag yn Will Evans yn dwy'n y bêl o flaen y gol. Cyfle i danio, syth at Harrison. Mae'r myfyrwyr yn parhau fygwth o bryd i gilydd, mae'r Seintiau sy'n rheoli'r ail hanner yma. Brobl ymlaen, Draper yn ei gadael i, Mullen yn erbyn Cosby, yn fentro i mewn i'r cwt Cosby. Digon o grysau'r Seintiau yn aros am rhywbeth. Mewn ar bêl, a Routledge yn rhwydo! Routledge yn mentro i'r cwt Cosby, ac o'r diwedd, un o groesiadau bygythiol Mullen yn darganfod crys gwyrdd a gwyn. Mariet i crymannu hon mewn tuag at Rawlinson. Edwards, gadarn i wyneb Mariet. Brobl yn y cyfamser, yn crafu'r postyn. Brobl yn manteisio ar yr hanner cyfle hyn ar ymyl y cwrt ac yn talio honna fymryn yn llydan. Routledge. O pêl wych at Eiron Edwards. Draper yn y canol yn aros amdani. Draper dros i ysgwydd i gefn y rwyd. Triffwynt yn ddiogel a Seintiau ar y brig. John Routledge yn allweddol i'r symudiad unwaith eto. Tro ma'n bwydo yr eilydd Eiron Edwards a lithrodd heibio i'r pedwar cefen yna. Y bêl i'r canol fymryn yn lletwyth i Draper. A mae Draper yn gallu gwneud gwirthiau gyda brwsion bach. Owen yn paratoi i gymryd y gic gornel yn fyr at McCarthy sy'r lle. Dim digon amser i groesi. Owen yn lle i'r canol. Lewis ar peniad. Y dyrniad gan Harrison. Joel Edwards. Yr amddiffynwr canol yn dechrau ar ei ddathliadau. Nick Pratt y dyfarnwr yn edrych draw at ei gynorthwyydd. Coch i Spender. Yr amddiffynwr yn gorau gadael ac i gwrsmotyn a chyfle i'r Met Caerdydd ac Adam Roscoe. A Roscoe yn rwydro.
Mae'r Seintiau yn ildio gol yma ar neuadd y parc. A mae'r eildro tymor hyn yn unig mewn 5 gêm. Scott Ruscoe, victory against your closest rivals, that must please you today. Yeah, you know, the minimum I said was, you know, get 3 points today, get a bit of daylight, get 4 points. Obviously push on then, Bangor lost last night, which was important for us to go and get the 3 points, otherwise those results, you know, don't mean anything. So, yeah, good 3 points, hard fought, and it's great there in the end. Both sides like to play football, both sides are fit, so you have in many ways a clash there, and we matched them, I felt, today. Yes, we respected them, and at times we sat behind the ball to frustrate. We won't be the first time to do that, but we caught them on the counter-attack, and that showed in the first half how many chances that we did create on the counter-attack. And as you rightly said, TNS bench are stressing towards the end. Their players sense that, and the players start to get a little bit stressed when they're down to 10 men, and we put them under a lot of pressure, a little bit more quality, and we get that second goal, and we come away with a point. So yeah, we're bitterly disappointed, but we go again ready for next week. We keep winning, and then suddenly they think, oh, TNS are at it again. They're winning week in, week out. That's exactly what I want. I want everybody to be looking up the table, and us looking down and performing at 9 out of 10, 10 out of 10 every week. That's the aim. We're full time. That's a minimum requirement, and that's what I ask for the players. Top of the table clash today, that's a marker of how good you are and how good you've become in such a short space of time. How big is that gap between the best and the rest? I believe that every team in the league is trying to bridge that gap between the bottom 2, the bottom 6, the top 6, and then you have TNS, Connah's Quay and Bala. Every team at the start of the season tries to do that. We're just trying to go about what we need to do, and that is, we've said, is a development on last season. If we can get progression from last year, then so be it. A rich reign of form has come to a bit of an end today, but hopefully we'll be back in training on Monday and Thursday of next week, ready for the Carmarthen game, so that we can get 3 points and keep chalking away at that board in order that we get to 30-ish points at the split.